Ni sa bula vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua, Dredre Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors for the Fijian Drua, ni sa kidavaki tiko. Kemuni kece sara na veiwekani, ni dau nanamaki voli mai na yau koula qoka. Right. Na Dredre Ga Mo Cegu. Qo na mani tokani. Ei, sa turaga tani qo, e? Oi, e nanuma dau mai keli radua. Io, sa cala. E au Mika Qalobula. E qo Demisi Kakaya. E, vakabula tale vei kemuni ni sema tu mai ena yakavi vinaka nikua, ena vakadromu siga. Tou na liu mada na vakabula. Io. E so, e levu. Era dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu mai na yasayasa vara. Oi, mi sa qai sota. Se bera tiko ni me keirau talanoataka na neirau qai sobu. Io. Vakabula mada vei iratou. O Sanaila Lomalevu, mai Korotubu, mai Macuata. Dou bula sia. Isa, bula vinaka. E cakacaka tiko ena PWD. Bure. Mai, aha, e timi qori, mai Lautoka. E, right. Sa dina. Ia, sema tiko mai ena yakavi edaidai, na veiyakavi taucoko sara. Dua tale qo, o Paul Tale, turaga ni Navoci mai Nadi. E vakaitikotiko sara mai Serene. Sema tale toka mai na Dredre Ga Mo Cegu, mai sarava tale toka qo ena qito ni Waratahs ena siga Vakarauwai sa oti. Vakabula tiko vei Simeone Vutavuta, io, o James, o Toutou, James Toutou, mai Tabalai Bukuya mai Ba. Au kidacala mai Lautoka. Sa dina. Ni rau sa kaci mo rau, Voliti. Oi! Sa vaqo i. Tega! Sega, au vaka mo. Gona ya ko sa au domo bula ni. E laveliga sara, e laveliga. Voliti. Urusa, talevoni, talevoni. Voliti Viti. Vuravura. Sega tale ni kai Viti. Okay. Rua na ka rau kaci mo rau. Io. Voliti, kena karua. Tavana plastic. E, kua ni vaqo. Au sa vaqo, tutua. E, na vakabula tiko yani vei rau, rau dau sema tu mai, sarasara, ka vakarorogo sara tiko mai ena nodratou koro mai Tabalai, Bukuya, mai Ba, mutu cala vinaka. Dou bula vinaka. Ia, na vakabula tale tu ga yani vei Madam, Madam mai Rakiraki. Right. Io. O Madam Kesa. A vakaraitaka mai o koya vei au, au sa via gole tiko yani meu lai taba kei Mikaele Qalobula. Io, vakacava, vakacava, vakacava? Io, au qai kila ni busy tiko. Io. Qai au sa madua tiko kevaka au na lako yani. Io. Na qai bese ni via taba tiko kei au. Io. Au sa kena itukutuku qo vei iko, Madam. Io. Io. Kevaka iko qai raici Mikaele Qalobula tale dua na gauna. Io. Gole mai. Io. Mai taba vata kei Mikaele Qalobula. Ia, na vakabula tu ga vei na vuvale ni turaga Roko. Aha. Turaga Roko mai Navatulevu, right, mai Nadi. Vei Nemani Tarotaro. Koya. Vata kei Tini Simeli. Rau na gone. Io. O Simeli kei Nebi. Right. Ena yakavi vinaka nikua. Dua tani nomu sote, boy. Io, baleta qo ni sa Green Week. Sa dina. O sega ni kila ni Green Week na macawa qo? Mai vei qori, matanitu se lotu se? E sega ni ka ni lotu se ka ni matanitu. Oi. Ka ni bulabula. Ka ni bulabula. All right, ia. A voto mai Ba, oi, rogoca qo. Nadroga na vosa, loloma mai Komavi, Baravi kei Nadroga, Walai family. Io. Tuinuku family, e Motua, Baravi. Right. Nanumi tale tu ga kina vei ratou na veisemati tu yani qo i Nabolakoso family. Dou bula. Mai Bangkok City, mai Asia. Dou bula vinaka, vata tale kina vei keirau na sema tu yani qo na farmhouse i Veikau, o Taito and Paula Waqavakatoga. Right, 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 right. O Taito i Kadavu qo, Kadavu, Kadavu. Oi. Dou bula, na koro, na koro. Tale tu ga vei ratou na dolodolo veitavo oti qo daru qai keri. Io. Soma tu qo e Lautoka, vei nanumi tale tu ga vei tamai na siga. Vata kei tamai Tinaibuna. Eratou veisemati toka mai qo. Right. Rau tale tu gade qo i Vionegau. Io. Me qai nanumi kina vei Momo Samu. O Vionegau Lamiti. Io, tu nodra iliuliu na taika. O noqu Momo Samu. Me qai nanumi kina nodra iliuliu tale ga na taika. Gunu yaqona, watina o Nekuini. Eta Taina, sega ni guilecavi kina o Merewai na marama ni Vanua Levu. Dou bula, dou bula. Australia noqu boy o Junior Samu. Io. O Lele Lasaqa Rabonu. Right. Na Malata Kadavu kei na kena koro veiwekani, vakabibi tiko vei iratou mai Vione mai Gau. Io. Era sema toka mai ena siga nikua. Sa dina. Okay. Dua tale ga qo me qai nanumi tale tu kina vei O Bras Tukana. Mai vei qori? Qo mai Awawa, mo wilika sobu. Io. South Australia mai Adelaide. Sa dina. Alright. Me nanumi kina timi ni Nadaro Vugalei Tailevu. O, kau, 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 kau. Tukuna vei Mikaele Qalobula. Io, mai, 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 mai. Me kakua ni lamu. Right. Na battle ni gunu yaqona kei Mone. Io. A tukuna mai O Bras Tukana. Io. Ka qori kila tiko dua na ka. Qori se bera tiko ni gunuva na nona waiwai. Ei, na nona waiwai, na tamataki. Tukuna vua ni o Voliti e wawa tu. O Voliti me gunuva rawa na soya bean oil. Io. Sa vaka na tamataki lava. Sega, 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 e cala, e cala, e cala. Io. Baleta o koya ni nona vuravura, ni nona vanua. Io, io. O koya me gunuva na warusi. Me qai nanumi kina vei ratou. Me qai nanumi kina vei Lai Osea, o Meli Ka Vabibi. Io. Vei Mosese, vei tavale Mosese Vokula. Sa dina. Western Australia, 156 Braidwood Drive, Mo, Tumo. O Modi. O Tumo qo, vakabibi tu na koro vakaturaga o Nakavika mai Namosi. O, dou bula na kua, vinaka vakalevu sara. Vei kemuni kece sara, dou vata voli mai na imatai mada ga ni segment qo. Io. Me keitou na vakabula raraba yani. Baleta sa balavu na noda tu veiyawaki. O cei tu veiyawaki? Vakabula tale ga vei Miau Aleposo. Dou sema tiko mai. Mai vei? Sema tiko mai. Sega ni vanua ni vakasama. Au sa raica na vanua sema tiko mai kina. Io. Au sa raica na vanua sema tiko mai kina, au sega ni kila na yacana. Baleta au sa lesu vata mai. Mo tara mai na board vakabira tu e dremu. Oi, Sefton, Sefton, New South Wales. Keitou lai qito kina. Spell. TC. O iko, na, awa, se bera mada ni talanoataki, mai Lautoka na siga ya. Io. Dua na tu domo, domo, domo. Na cava? Na cava mo macataka yani? Sega, baleta ni e sa dede. Kua ni dau vakamaduataka na tamata ni cava rau sega levu. Sega, au sega ni ka, baleta au lako na siga ya. Au raica na matana ni mata mocemoce. O cei? Qo. Na levu ni yadra. Oi, na nona mata mocemoce, vakavuna moce yani. Io. Sega. A qai mositi au. A qai mositi au ni. Sa totolo tiko na ligana, sa berebere tiko na ligana. Baleta e vakasamataka tiko o koya. Na cava ni Siga Tabu ni gone na noa. E dodonu me vakawari mo koya, me sotava rau na gone, ni Siga Tabu ni gone. Qai moce tu yani. Vakasamataki iko mai. E, a cava? O tua. E sega, e lasu. Na Dredre Ga Mo Cegu. Era vei toka ni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ia, vinaka vakalevu sara na Dredre Ga Mo Cegu ena vakadromu siga, na yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Ena yakavi vinaka ni da vakavinavinaka tiko vei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Dou bula vinaka cauravou kei na goneyalewa era mai lewena tu na British Army na yabaki 2000 ki na 2002. Yabaki cava ya, Samu? 2002. Ena nodra sa mai yacova tu na ika-22 ni yabaki, ika-24 ni yabaki, nodra mataivalu. Nodra retirement. Io. Loloma mai UK vei Jody. Ei, ei, Jody, ei, Jody, bula vinaka, Samu. Au kerei iko, kua ni dau vasolowataqa vua na mataqali ka vaqo. Sega, au sa tekivuna tu qo meu sa vavuli. Sega ni oti tiko na vula i cagilaba, boy. Meu sa lako. Kila dua na ka dau raica vinaka o Mike ni vasolowataqa, e? Da vakavinavinaka ni vei kemuni na vakarorogo retio ni kaci tiko, kemuni sega ni raica tiko, vei kemuni na sarasara tiko mai. Io. Au dau leqataki taciqu qo ni vasolowataqa. Bau raici iko mada. E? O iko? Iko, na nomu suluvataka vaka nodra liku lekaleka na cakacaka na baki. Me na vei tale tu ga kina vei Luisa, kei ratou na gang ni a pasidia kece sara ni last bus ni Lomaivuna. Right. Vakabibi tu ga vei tavale Emosi, draiva qo. Bula vinaka. O Luisa Likuvetaukula sa veinanumi tu ga yani ena siga nikua. Kei ra na pasidia. Right. Era gole tu na veitabana duidui se na motoka. Basi, so ra taubale voli na gauna qo, sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, mai vanua tani. Io. So ra qai lai sarava tu qo na siga ni mataka. Donu vinaka sara ga. Keitou sa loloma bibi tu yani, vakacava na nomudrau gole na Drua? Ei, keirau gole sobu na siga. Au a liu tu na siga Vakaraubuka. Io. Keitou a gole sobu ena vuku ni veiqaravi. Liu tu na Dredre Ga Mo Cegu. Oti sara ga na Dredre Ga Mo Cegu na yakavi ya, qai take off. Take off vakadua sara mada i, keitou mai ciliva na Grand West. Grand West, i Nadi. Lai check-taki rawa na rara, keitou butuka na rara, butuka rawa na bomb ka kece vaqo me kila. Bale mera na kaivalagi ni ra na gole mai na sivi ni ka. Bu ka kece set. Mic test set. Vuivui ni dau sara yalo tu. Alright, mai. Keitou lesu tale i Nadi. Qiqi valai dua na kena lose kaukauwa. Lose kaukauwa ya qai ratou neitou timi sa tu kece na kedratou kakana na vakayakavi. O yau qai leqa tiko. Sega tiko na kequ vakayakavi. E cava na tiko, ni iko tu ga mai wai? Sega, sa ratou volivoli o ratou. Leqa tiko au na noqu ka ni ilavo, ni set-taki na ilavo, e sega tiko na app. Qo a gole na makete ni ika mo kana ika droka. Sa bera sara ga, ya, sa bera levu sara ga. Io, qai ratou keitou cala sa yali vasuri. Qo tuvulaka dua na taubale. Cava? Sega ni kila, vei na taubale, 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 taubale. Taubale yani, taubale mai, au tukuna vei iratou na vanua au taubaletaka, tukuna o ratou, "Wamane, qo na soli." O taubale mai vei? Dua na vanua ya, i Bangkok, oi, sega, sega. Martin Tara, se i vei? Bangkok. Dua na Bangkok, e, sa bau yawa vinaka, sa bau yawa, tukuna o ratou, qo sa si, vanua qori rerevaki, sega ni dau taubale vale ni kena tamata, io. Qori keitou, Tailevu, sega na saqa, taubale ga. Sega, sega, qori lialia. Vakarauwai, keitou tukuna keitou. Samuela qai kele na mataqali ni Vakarauwai. Au sa nanuma ni keitou na lesu vata mai kei Samuela. Tou mada ga i loma ni rara, qai muri qori na lesu mai. Io, kei six. Io. Dua na qito calidi. Isa, drau sa matalau dina. O, kila na ka qo da dau sarava tu ga ena yaloyalo. Io. Vakabibi ni dau caka tu mai vale. Eda vakavinavinaka ni sa kau mai na noda vanua na sotasota ni Drua. Au mada ga au kalougata, au marau. Niu tu sara ga e bati ni rara. Qito sa bau totoka. Matai ni veimama vaka qo na timi ni Drua. O turaga tau Iosefa Masi totoka vakaoti na nomuni. Isa. Io. Score. Score. Io, qai tiko ya karua ni veimama. Au qai raica kea i kemudrau na turaga. Na matua kei na nodra vakatulewa na timi. Io. Na, sa bau totoka dina na Waratasi. Bili vakadua, bili vakarua, score. Bili vakadua, bili vakarua. Me lai yacova sara ga ni rau sa lai dro. Io. Rau sa lai tu vata sa qai, au qai mate tale ga ni gauna. Mo qai sarava kina na Super Rugby me draw vaya, me sudden death. A, leqa gona na tu ga mai Korovou, sega tu ni bau kila na rakavi ni vuravura. Na veika sara ga qori. Na Korovou kemudrau na turaga. Io. Na kaukaua ni tea ya, o yau sa vaka mo sa gole cava tale, o yau niu qai tiko vakacakacaka. Io. Ni vata na niu dara tiko ni sulu noqu cakacaka. Io, niu gavui. Sa toso na gara valialia. Io. Io, o ratou na timi ni Drua, o ratou sega ni qito, o ratou elia. O na silasila. Io. Na silasila, e? Iso. O miramira. Io. Ra duri kece tu vaqo, na vanua keitou tiko na dua na dabedabe tu qo. Kuruvoli. O ratou kuruvoli. Oti ga sa rogoca vaqo ratou ni sa sega ni bera. Tamala, tamala. Oi! A sega ni bera mai o ni oili, me sa sega ni bera mai. Talai, wara me korovo qo. Io, au sa qai lai raica ka. Au sa qai lai raica ka sa rauta. Io. Sa duidui levu sara ga na crowd. Me ra cheer-taka tu na matatimi. Io. Mai valagi kei Viti. Io. E? Vaka au raica mai valagi. Vaka na ka taucoko e. Dina ra cheer tu, io, vaka me malumu, e? Io, e vaitovotaki na cheer. Io, vaitovotaki. Right. Au raica na cheer, sa rauta me ratou sa vau tu ena qito ratou na matatimi. Io. Io. Me ratou sa kaukauwa tu. Me tukuni ga vei ratou me warata, most of us coming from the outer islands. Io. Io, coming up, many of us coming from the bush. Very dangerous. A sega, qo me sa caka na kerekere. Kevaka qai lai caka na qito i valagi. Io. Me sa va se lima na waqavuka. Me, o cei me sauma? Ai, bau loloma mada ga me da lai rogo tu kina na nomu veisaumi sa na musu mai qo, sa na musu mai qo, qo, qo. Da vakavinavinaka vei iratou na noda. Awa, awa mada, awa mada, awa mada. Ena iotioti ni miniti sa soli na sudden death. Ena iotioti ni miniti ni sa soli na sudden death. Keirau duri vata tu vaqo, dua na security. 3-6, 3-6. Io, qo na security qo, koya e yadravi iratou na commentator. Commentator tiko va na TV, e? Io. Ratou gole sara mai valagi. E, vakavinavinaka vei iratou na security. E, totoka vakaoti, keirau duri vata tu, vata kei koya sara ga na koya me dau kauti iratou tiko i tuba. Io. Tukuna o koya, e, oi, raica qo, raica qo, raica, ni sa toso cake na, qo na, au sa qai raica kea, io, na vakasama kei na matua ni qito ni timi qase. Takino kedaru. Vakadua, dua tani, rerevaki, e tu i kea na ka ni yaku toki, se cava na cava. On! Io. Sega ni bera, o koya vei au, ei, raica fullback sa lutu, fullback sa lutu, qo na naba 15. A lutu dina tu fullback. Io. A vakarau na drop goal. Vakarau na drop goal. Keirau vata tu ga ya drop goal fullback. Io, qai vinaka ni tau vakaca na polo ya. Sa oni kana yacamu. Vakadua, au sa tukuna sara vei noqu yaca me tiko i loma. Vakalailai ya, switch lesu ga ya, cala na cagi, nodratou tale na drua, kabokoro na drua, lai. Koro tale o kemu, vakadua, au sa vaqo kemu. Cava tale mo solia i ka? Au tukuna vei kemu na gone, kila ko na blessing au solia vei iko na macawa sa oti. Ei, dai, keirau lololo sara. Vaqo koya, ka dina taucoko. Iko naita, na ka iko solia vei au na macawa sa oti, tiko sara ga qo e vaqo. Koya vavuna na qaqa. E a na drau kila. Io. Io. O Voliti, o Voliti. Sa oti mai na qito. O sa liu o iko. Sa oti mai na qito. Oti mai na qito, me sa gole mai, sa da gole mai, me sa oti na cakacaka. Io. Dau tukuna dua na turaga, dua na father, na turaga bete mina tu, Father Fili. Drau qai vata vaqo ni sa dau lai caka misa o koya. Kevaka iko mo muri koya tiko, mo drau dau qai vata tiko. So na gauna sa dau lai biu o koya, sa caka tu na gunu yaqona, sa lai gunu yaqona. Oti na gunu yaqona, sa qai qai mo koya, sa gunu yaqona tiko iko. Isa. O iko sa sega ni lako mai na inaki. Oi. Qo. Sa keitou vodo mai na van. Sa vodo koya vua na dua na taxi. Sereka mada nomu inaki vuni. E sega, au sega ni vodo na dua na taxi. E? Eratou welewele tu ga ratou, kau ga mai na speaker mai biu. Io. Au kaya vei draiva. Oi, cicivaki keu i vale. Iko lasu se dina? Sega, au dina baleta na kama, io, na leqa tiko. Alright. Ni ma sa bera ni oti noqu cakacaka. Okay. O vakaicili vei? Qai otela, otela, otela. Otela, ni sega ni rawa. Au lai tu vei iratou noqu sister. Oi. Qai dua na ganequ lako sara. Dau vei nomu sister? Sega. Qai dua na ganequ. Qai dua na ganequ lako sara mai. Qai dua. E noqu tala. Dau tukuni ga dua na tukutuku mai na koro. O daramaka tiko na salusalu misimisi. Qo na dredre ga mo cegu. O ka qo, kevaka zoom na camera na ka qo, sega, kevaka ka tini na tolo rai levu. E sega ni dau tukuni ni yaco na ka qori. E na dredre ga mo cegu, te sega. E na veitokoni. E Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Fijian Drua. E, ni bula vinaka tale. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Da vakavinavinaka vei Punjas, e tu tale ga mai rara ni siga. Io, dina sara. E a dua toki mai ni sala. Na bisikete. O, totoka vakaoti. Au diva mo tu kea iko, Demisi. Me sova ina muqa vovo. Rawa qai sota kei Miriam o Tina Yapi. Ei, Tina Yapi. Bula vinaka. Au keirau a sega ni sota. Io. Au veitalanoa ga vua me gole mai vei koya a qaqa o koya. Io. Sa mani gole o Samu solia na nona tikiti. Gole mai o Samu vei au, tukuna o koya dua nomu iloloma e tiko i ke, au solia mai o Miriam mai Ba. O sa vaqo, okay, set, o sa na job qai. Na gauna sa rau qito kina na timi ni goneyalewa, da vakavinavinaka tale ga vua na timi ni goneyalewa, na qito levu ratou vakayacora. Women's Drua vata kei na Waratasi, sa tukuna o koya. Daru lai raica na ka ya, da baleta ni sa katakata tiko na siga. Keirau lai raica vaqo. Wow! Qai leqa na, au sega ni dau kana ika. E sega ni kequ na ika. O qai kana cava? Tavioka ga. Tavioka muli, tavioka muli. Ika qai kana kece sara. Vinaka vakalevu sara, Miriama, io, na tina i? E, tina Yapi, mai na Tavarau. Vinaka vakalevu sara, Tavarau, totoka vakaoti na ivakasili. Ratou gole mai vakavuvale mai sara qito, au sa vei ratou. Sa gole yani sa kaya o koya, solia vei Mikaele Qalobula. Au sa raica vaqo. Kei Mikaele Qalobula. O ratou mai na lebaleba. Io, o ratou kece. Dua tani au qai gole mai vaqo meu mai sasavu ni oti na noqu kana ika, cava na tavioka, vata kei na moli. Au gole meu mai sasavu i na paipo na vunivaivai. O ratou kece. Kere vosoti, kere vosoti. Mu cola vina na ita. Ei, cola vina. Au qai raica ko na prop ni timi ni Drua, ko o Jone. Io, o Jone. Jone, io. Sa keitou lolo sara. O keitou dau varogo Dredre Ga Mo Cegu. Mo tu cola vina mai na lebaleba, Haule, mo colacola vina koto, mai na valevu sara na dau sarava tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, ena veiyakavi taucoko sara. Tukuna sara toka mai dua na bilo. Io. Dabe sara o yau. Se qai vuluvulu oti ga mai. Amen. Qo na bilo ni juice, ko na ka ni juice ka vula. Io. O ratou qai rai, o ratou sa yali tale ga na bilo. Ei, na bilo, dua ga na bilo. Au qai sa lesu tale na bilo. Oi, vaka ga eda sa ra lako tu. Caka tale tu ga na Murray Sevens, mai vakacavari tale ga na siga Vakarauwai, ratou mai qaqa kei na matimi ni Ami. Right. Mai Vadruka na matimi ni Dexy Babiren. Dua na ka na totoka ni veiqati, dua mada na ka na noqu sarava tu na veiqito ya na Murray Sevens. Na nodra vakaitavi na under 21. Na talave ni vatagedegede ni qito vei ira na under 21. Kei na veiqati vei ira na mai Druka na matimi Niusiladi. Totoka vakaoti na qito, kabauta na kena. A Druka na cava? A Druka na semifinal. Sa dina. Vei cei? Vei Dexy Babiren. Ke balebale, kevaka qai Druka tu vaya na semifinal na timi Niusiladi. E dua na timi Niusiladi dina sara ga ya. Io. Sega tale naba rua. E vakaraitaka mada qo Kolia. E vakaraitaka o koya na vatagedegede ni qito lewe vitu i Viti. E sa bau kaukaua sara ga. Sa dina. Na competition, e? Io. A ratou voleka tale ga ni Druka vei Lavidi. Sa dina. 7-5. A ratou voleka tale ga ni Druka vei Raiwasa. Sa dina. Timi lelevu kece qori. Io, timi lelevu. Ka ratou qai mai Druka vei Dexy Babiren. Io, na qito tale ga na siga Vakarauwai. Keitou sa on tu vaqo na Marist, on tale tu ga na Saradrua. Oi. Oi. On tu na talevoni. Kuita mai keirau kemudou na jia, keitou tale ga kuita tiko loma ya. Keitou set mai Sanea, baleta keitou sa rai lewa. Na Fijian, E caka tale kina sotasota ni yalewa, mani oti tale ga na qito, kacivaki tale kina yacadra na gone yalewa, io, lewe vitu, qai dua na turaga toka i ka, dau ni veivakatavulici, e coach tu ni dua na timi. Mai Lomaidara sa vaqo sa ro tu vei au, o Mike. Taci. Qori dua na turaga presa, raica, au vakayadra vei koya, sega ni vosa vei au. Buno! Oi, oi, vaka, vaka, vaka. Ko ni sa dua na qito nona lawa tu ya, kevaka o sa cakava cala, vakavuna na lusi, o iko na vaqara na nomu ilakolako lesu. Sa dina. E vaka tu ya. Vei iratou na boys. Vei iratou na boys. Ko ni sa lako tu vaqo, ni sa dua yellow card mai se cava, vakayagataka tiko na nomu qavokavoka. Vakayagataka tiko na nomu qavokavoka. E vaka tu ya o koya, vaka dau presa. Qito vakasama. Qito vakasama. Ni sa yaco vaqo, ke dua na ka rika vaqo, ke totolo sara, kena kaukauwa, era ni veitaratara. Ui. Na wekada qo. A vaqo oti ya, keitou lesu mai, keitou mai veitalanoa tu, se bera sara mo tauvi au, taci. Toso tani tiko mai, qase qori, qase dua tani tiko. Qori kaukauwa kei ira na veitaro levu, ko ira ni rabolo ga mai dua kemu ituki. Au sa vaqo, tai tua, on taka rawa tu na mic. Ni cabolo ga i ke, au rogo cake e dua. Keitou mani mai veitalanoa tu ya, rau sa mani veiba tu vata kei dua tale na wekada. Vakalesilesi. Rau veiba, rau veiba, baleta 16 na timi, elimination. A dodonu me 16 na timi, se bera tiko mai dua vei iratou na wekada ya, rau veiba. Sega, e 12 ga na timi na cabe. Me qai cava? Me qai 12 ga me cabe cake, o cei me ra qai lai quarter final? Io. Elimination, vata na kena vei iratou tiko. Vei iratou na vo ni timi, me ra 16, e? Right. Walu, walu. A sega ni bera ga o koya, a sega ni kila o koya, sa sega ni tara rawa, sega ni bera ga o koya vei koya na wekada ya. Ei, rogoci vinaka sara. Ni ko sa vuli mo vakacavara. Ko ni o vuli vakavo. Io, sa tara ni vaqo, 12 plus va. Right. Sega ni bera o koya, 12. Ka ko ni pressure. Vakanuinui vinaka na vei kemuni kece sara na wekada, vei timi era vakaitavi. Io. Ena sotasota ni 48 ni Fiji Bitter Marist Sevens. Right. Keirau mai sota tale ga vata kei dua na wekadatou mai na nodatou, mai na koro. Na mata mai na koro, mai. Au na vakabula tiko na mata timi ni Sea Float, Bulia. Oi, nomu koro Bulia? Mai Bulia, mai Kadavu, dou bula vinaka na weka ni siteseni. Dou sema tu mai kina. E lima vakadua na timi mai Kadavu era vakaitavi tu na Fiji Bitter Marist Sevens. Au sega ni taroga. Na mata timi ni Senigigia, mata timi ni Lavidi, io, io, mata timi ni Joma, right, mata timi ni Sea Float, Bulia, kei na mata timi ni Kavala Bay Bombers. Kena ibalebale ni mai cava na Fiji Bitter Sevens Series, io, o cei sa mai qaqa ena poidi? A qai mai taura na ulicovi na mata timi ni Lavidi. Lavidi Brothers, e? Io. Sa dina. Io, nomu timi vakacava tou Bulia, o iko sa raica ga, sa sega ni yacova. Rogoca, keitou sa mai lako mai, keirau sa mai veitalanoa, au sa kei kemuni ni bula vinaka. Au sega vakadua ni via tukuna vei iratou ni o au vakawati Bulia, e? Sa ra kila tu ni ratou rogoca ni o dou sa kitaka tiko. Tiko lo. Oti ya, rogoca, rogoca au. Keitou sa mai dabe tani, keirau sa vei interview taki sara tiko, sa tiko bera sara mai o na wekadatou mai muri, dua tale turaga. Qori eratou vuvale vata sara ga kei tinai Avu. Sa vaqo na tama ni leqa levu qo, qo si macala qo keirau veicavani. Oti sara ni rau vei, on tu ga ni rau vei interview, vaqo. Cei nomu nei? Ai, e tagane. A sega ni bera sara ni mo, e vei koya, io, kedaru veicavani. Au sa qai mai kila tu ga ni keirau veivugoni. Oi, dua na tamata viavialevu. Oti au vaqo, Viti FM e kamica qi kati. Au sa vaqo vei iratou, isa, dou vosoti au saka. Au sega niu a kila. Tamata viavialevu. Ke ka ga ni, ke ka ga ni, isa, vosoti au sara karua. Dua na vulo, dua na vulo, na nomu ibulubulu. Sa sega na tavuto i Viti. Io, na timi ni na Korovou mai Bua e qai yacova na cava? Bula Brothers. Bula Brothers. So, na leqa gona ni, mo vakasamataka, ni a qito ke, ni a qito ke na timi mai na koro. Io. O na lai saga tiko iko na wawa vuki me Lautoka. Sarava, ia, au vata tukuna vei kemudrau, kemudrau sarava ga na local. Io. Dina ni ra qito tiko na yalewa na sevens, na local. Keitou. O, mata sarasara ni o sarava. Au sa vaqo, au sa vaqo vei iratou na wekadatou mai na koro. Rogoca. Kena mani dua na gauna wavoki tale ni Mikaele qai bula mai na koro. Io. Ka mo dua cakava qori. Oi. Au sa ga me vakabalevi iko dua na vunipai. Rogoca, na ratou na gone yalewa ni Waratasi. Na tatu. Na yaco sara ga vua na belebele ni Torosese vaqo. Turaga kei na marama, qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Ia, Viti FM, Viti FM, Viti FM. Io. Viti FM, hello. Viti FM. Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian. Na cava drau galu tu ni sa tukuna? O ratou na girls ni Waratasi, na tatu mai Qurulasawa. E yaco sara ga vua na bele. Sa na ka e lasa vei au. Io. Na ka au vakasamataka. O yau mada au sega ni raica rawa. Io. Io, baleta ni o sega ni via raica. E? O koya, e, mada au duru tu mai tinana na veitaba. Io. Au taroga mada na Siga Tabu i vei na noa. Na noa Siga Tabu toka i vale. Kemuni. O koya Siga Tabu na noa mai vale. O yau na noa qo i Siga Tabu, au vasiga lai voti mai Lautoka, io, vei rau na vugoqu. Au vodo mai. O ratou na gone? O rau na gone tiko mai Colo. E, tawa tiko na ulumu. Alright, alright, alright. Ia, tinai Navi, tinai Navi. Sa yaco mai na veivakadewa. Ia. Sa tukuni vei au, sa tukuni vei noqu boy. Ia. E, rogoca. Ia. Kevaka iko sa mani lai job qori, o sega ni yaco mai Siga Tabu. Ia. Qai kauta la mai noqu ice cream. Sa dua na tamani gone lialia o iko. Oi, o Siga Tabu ni gone, vanuinui vinaka vei ira na luveda era vakaitavi ena siga na noa ena Palm Sunday. Vanuinui vinaka tale tu ga vei ira tale ga na noda, ira na itubutubu, keda na itubutubu, e. Ena vuku ni nodratou koni tu na gone, vakabauta, Moniti kei na Vakaraubuka ka era a vuli tu, rehearsal. Era na gone na so era vakaitavi era vunau, so era sa veikidavaki, so era vakaitavi na ivalenilotu. Vakanamata tu ga dua tale na macawa vuni qara. Sega, au kaya, vakamacawa nodratou rehearsal tiko. Ni lako curuma tale mai na Sunday school. E lotu. Ai, noqu sega ni lako. Koya na ka sa leqa tiko vei koya Samuela, a yaga me na laurai vinaka na macawa qo mo na lako sikoa. Io. Baleta ni. Sega, e, kevaka qai macawa qo tukuni meu lako sa kua. Baleta sega ni nomu kaukauwa, sega ni dua na nomu kaukauwa Samuela. Iko vakarorogo tiko qo na ruku ni lewa. Baleta Mikaele. Ni o sa sega ni lako ena inaki, kena karua ni ka bibi vei keda na lotu vaKarisito, na nodra vakaitavi o ira na luveda i vale. E dodonu meda tiko, meda na rogoca. E cava qo, rau vakatokutoku tiko se cava? Sega, tukuna, e. Mai, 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 on, on tiko. Oti ya sa qai mataka lailai na noa. Au nanuma ga ni sa, matai ni taba me vuka cake na Facebook. Au nanuma ga ni sa cegu o tua. Drau bula vinaka na luvequ na happy Children's Day. Au nanuma de. Sa mai Children's Day. Na cava gona? Palm Sunday. Au nanuma de sa tou tiko vata me sa de vodo mai o koya na first bus na mataka lailai. Au qai ra. Au qai rogoca tu qo. Oi, sa rauta me da mabeleti. O, okay, io. Sega. Io. Mai Lautoka, io. Talanoa tiko vei au, keitou vinadra vaka tiko ruku ni vuni mai vaqo i muri vua na dakuni. Na dakuni. Oti kei Vinei? Sega, e dua na stadium na Churchill Park. Talanoa sara tiko dua na turaga. Io. E dua na mataboko e tiko mai Lautoka. Oi. Io. Loma ni tauni. Io, o, e dabe tu i loma ni tauni. Io. Voleka vua na maketi kea. Talanoa tiko. O koya kila vinaka o koya na boi ni spray kece vakadua i noda vuravura. Spray. Gauna qo volitaki tiko na ivi, qo ra fai tiko tauni na ivi. Io. Volitaki tiko na veimaketi. Io. Ni pasi vaqo e dua. Me tukuna mada na spray, rogo ka soli. Vacuum cleaner. Vacuum cleaner, sa ma ka ni savasava. Brooch, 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 brooch. Ni sa tukuna vaqo. Brooks. Luga ka ni savasava. Dau ni benu. Ni dau e pasi vaqo. Koya. Brut. Volitaki tiko vei cei? Qori. Tukuna sara ga o koya. Ka. Badur. Badur, se dua na ka vei Tapus, e? Ko na cavuta na store, cavuta na isau, io, cavuta na brand. Cavuta na ka. Tapus. $68.95. Right. Nivea. Nivea. O, cei qo? Chotubai, Chotubai. Amen. Amen. $6.95. Tukuna sara. Vutu. Io. Sa, sa, sa. O, sa, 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 pasi vaqo. Qai vaka me kila na boi mai na kasi, na kasi ni. Io, io, io. Ni gone Nivi. Ni gone Nivi. Sereka, sereka. Sereka, sereka. Ivi, 2 dola pakete. Ivi, 2 dola me na soro sara. Na veidredre vaka sa vaqo. Lautoka sa lautoka ga. Amen. Tukuna sara. Alright. 6.95. Ka, Tapus. 60 ka ra spray ra, ka, boi levu ka. So levu. Ivi, 2 dola makete. Dua ga tu vaqo. Tu volaka me dua na ka kuku. Siga Vakarauwai. Io. Suka mai Lautoka. Au volia mai Lautoka e dua na mequ kateni, na. Awa, e a vica na yaqona ko volia mai Lautoka? 20 na dola. Sa dina. Na vokateni ka ni Fijian Drua. Io. Lose mai dua na vokateni ice cream. Io. Lose mai dua na vokateni ice cream. Soko vinaka. Sa qai gunu vata tu mai na. Kemudrau kei ni drau gunu? O yau vata kei Tifa. Tifa. FM 96. FM 96. Keirau backseat sara tu mai na van. Au nanuma, au nanuma ko, e? Sega. O yau mada ga noqu lako tu yani, ya, sivi ni yaqona tale tu yani. Io. Au sega ni via gunu yaqona tale ga. Qo lai gunu yaqona ni Lautoka. Au lai gunu yaqona Lautoka niu waraki e dua na ka levu, e dua na ka levu au a cakava vei tavalequ. Digidigi. Dua na ka levu au cakava vei tavalequ. Au biubiu mai na koro, au biubiu mai na koro na tawase, niu ia au lako mai Suva. Au sa lako mai Suva, o koya yaco ni na koro. Io, oti au sa mai on air sara toka i kina na dua na siga. Au sa mai on air toka, au sa qai raica na message, sa taba tu mai o koya sa kana pasili tu mai Labasa. Kana pasili mai Labasa, sa isa na moka, qai sega ni tu na vakasama tavalequ qo. Io. Ni o yau on air tiko. Message mai o koya. Na tamata sa sega sara ni vinaka, ratou nomu brother. Ratou biuta toka na gunu yaqona, ratou dro. Ai, ni via bula. Same time. Sega, tukuna o koya baleti ratou noqu brother. Io. Vosa vakacataki ratou noqu brother sara mai o koya. Same time o yau. Veiwali tu mai ni veitabalequ. Io, ni tavalequ keitou. Same time sa on sara ga na mic. Au sa votai koya sara na sere. Sa tukuni sara ga na koro ni o koya sa kana oti. Sa kana pasela oti yani qori. Dou qai waraki koya mai keri. Tukuna o koya ni kemudou tamata matemate. Sega na toqu na yaqona. Na sala ni nomudou veitalanoa vakaveiwekani na jo. Qai kele na koya na koro. Qai kele na koya na koro. Sa vakarau tu na yaqona. Sa tu qai tu. Sa caka na gunu. E via step vakalima. Via step vakalima. Lai lolua ka lesu tale mai. Ko na kena cudru qo qai caka tu na, qai caka mai Lautoka. Keirau se lako na league. A tukuna o koya vei au, e, lako mai vale, mai sisili, mai gunu ti. NRL. Au sa kila sega, au lako qo i vale. Na job na sega ni caka. Biubiu mai Lautoka Voliti. Biubiu mai Lautoka Voliti. Kida cala o ratou sa vodo yani loma ni van na dua na vokete. I love my vokete. Fijian Drua. Yaqona, au tukuna vei ratou na geng ni mix tu ratou na losi. Kua ni dau mix taka na normal, ko na 10 dollar. Io. Mix taka me sosoko valai. Oti a, oti. Oi. Dou tamata dau buli, ko buli na bisinisi ya. Io, sa buli tiko, buli. Au na mequ wai ni yaqona. Oi. Soko valai, oti a. Ia, a 5 na dola na bilo ni yaqona, e. Kevaka free mai na bilo, ko na bilo taku ni juice. Io, solia sara au 20 dollar, vata 5 na dola tale na bilo, tukuna o ratou. Sega, na bilo qori soli free yani vei kemuni, ma raica tale na $5. O qai taro dua tale na $5 pack tu keri. Au sa raica na yaqona e lose mai 10 dollar ya, e veimama i ra, e? E sega ni rau tiko. Sega, qo na yaco ga i Sigatoka sa maca. Ni na bilo ni. Ai, e sega tale ni yaco Sigatoka, dou biubiu mai Lautoka i Nadi, vaka sa maca. Yako, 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 yako. Io. Oti sa mani tukuna o ratou, io, okay, ya, $5 qo, me dua tale na $5 pack. Sega ni bera tu. O Lamikava e sega ni dua na $5 pack. Sega ni bera. Ni $5. Ro. Dua tale mai na $10. Dua tale mai na $10. Kila, oi. Na ka o cakava tu qori, vavudru tausaki o ratou a veiqaravi. Dua tale mai ya, na peke, tamata toka kina na drua ni ko na Fijian Drua. Io. Losi tale, veimama vinaka sara ga. Tu ratou vawai tale, a roti sara ga qori. Ice cube. Ice cube tu vaqo. Sara na ice water. Sara na ice cube. Oi. Sega ni bera ratou kila ni sa rogo levu tu na noda vanua na ice, me sa mix vata ga na ice. Va ice me leqa. A qai biu mai na ice cube. Lomani vei keirau. Vakadua. Ni yaco mai. Qai lai maca i vei? Maca sara tu ga, sa yaco mai vale cakacaka qo. Yaco ga mai base, taki vakarua, maca. Kena ibalebale, kena ibalebale sa dua na gunu taki vei au kedrau cakava mai. Sega, ei, na cici ni lori e siviti. Sega, au vakasamataka. Io. Au vakasamataka, kevaka dou lako mada ga mai, kemudou via cici mai, via rua na. Ni keirau lewe rua, keirau gunu tiko mai. Au vakasamataka na ka e vaka ga qo na kena ka levu. Sega, e vakita levu. E? Ko ni vakacerecerei, o mona drau sota ga. Sega, e tolu na bilo keitou keirau gunu, ni keirau lewe rua tu ga. Io. Dua na mequ, io, dua na mei Tifa, ka tolu ka tubaleka, samu. Ei, na dua na siga ya sa gole mai, keda cala mai vale sa gole yani o Mone. Baleta ni rogoca tu ga o koya na veitalanoa ni siga Vakarauwai sota i vale. A gole yani o Mone i vale, o tara o koya, "Kinomi ka?" A vaka qo, "Isa." O Mone, vosoti keitou sara. Io. Se tu nodaru veitalanoa, o koya ga e lamu. E, o lamu. Ni ko sega ni gade ni siga Vakarauwai, me a lai caka na sota i vale. Baleta ni o iko ga, o lewa tiko na cakacaka, ni o vaka ni o boso. Ia, vinaka vakalevu sara, sema tu mai ena yakavi vinaka nikua, nuitaki ni marautaki tu na noda veisorovaki. Ia, au se waraka tiko ga na battle. Na gauna cava, ena gauna cava, ena vanua cava, ena yaco ga kina na yaco, ena gauna ga ni yaco. Gauna cava na qai mai dabe kina ke o tua? Ei, gauna cava na qai dabe kina o tua? Dou qai raica tu ni mataka. Na vaka ni mataka. Ni vaka ni sema mai ena yakavi nikua. Na Dredre Ga Mo Cegu. Isa, mai cava na Dredre Ga Mo Cegu? Donu vinaka sara ga. Mataka na qai lesu tale tiko. Mataka na lesu tale mai, io. Maikeli Radua, veisosomitaki tiko o Maikeli Rarua. Ena yakavi vinaka nikua. Na veitokoni vinaka nei cei? Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Fijian Drua. E, o Mika Qalobula. Ei, sa mutura na tani qo. Qo tade. Ni kalougata ni vakacegu. Moce.